A dziś zapraszamy na odcinek, jak tanio ogrzać domek letniskowy i nie tylko letniskowy. Stoimy na zapleczu trzech tych większych domków. Do domków oczywiście serdecznie zapraszam. Miałem okazję tu nocować, więc zdecydowanie warto. Linki damy w opisie. No i patrzcie, mamy 3 domki i 6 jednostek zewnętrznych. No i powiedz mi, Piotrku, jak ty to zrobiłeś? Jaki był mniej więcej koszt wykonania? No, mówmy o jednym domku teraz, takiej instalacji, no bo tutaj rozumiem, że to mamy i do grzania, i do chłodzenia, tak? Tak, u góry te mniejsze urządzenia to służą do chłodzenia. Jednocześnie, jeśli trzeba zrobić szybkie nagrzanie, bo przyjeżdża na przykład klient, jakby z zaskoczenia nas bierze, że chce sobie wynająć, a mamy chłodno, bo mamy ustawione teraz na 19 stopni te domki, które są niewynajmowane. Chcemy dogrzeć do tych 21, to włączamy tą jednostkę, to się dosłownie w 10 minut nagrzewa. Jednocześnie ustawiamy temperaturę na pompie też 21. No tu wiadomo podłoga, więc podłoga musi się nagrzać, także to tak potrzebuje tej godziny max i w domku jest optymalnie ciepło. Bo w domku masz płytki z tego, co zauważyłem, tak? Na całości? Tak, na całości są płytki, na całości jest ogrzewanie podłogowe. Typowo najlepszy układ dla pompy ciepła. Dobra, czyli tak, odpadły Ci koszt grzejników na pewno. Nie ma żadnych grzejników. Klimatyzatory też to były kupowane klimatyzatory, czyli ja wyciągałem elektronikę z jednostki wewnętrznej, dokładałem wymiennik, pompy, bufor, urządzenie grzeje bufor, z bufora osobny sterownik podaje na 3 strefy, także tak jak w większych domkach to na 4 strefy, czyli każde pomieszczenie to osobna strefa, gdzie jest siłownik, gdzie jest czujnik temperatury i każde pomieszczenie jest z osobna. Czyli możesz sobie ustawić, żeby na przykład w łazience było cieplej, tak? Tylko ty jako właściciel musisz to zrobić, bo czy każdy ma dostęp do tych stref? Na tą chwilę to ja to mogę zrobić, ale tu będą jeszcze zamontowane dodatkowo. My jesteśmy jeszcze w fazie odpału, regulacji, dogrywania tego wszystkiego, ale będzie już niedługo, to będzie na dniach, będzie tak, że będzie miał każdy klient swój sterownik, chociaż też zastanawiam się, czy to jest w sumie dobre. Tak się zastanawiam, bo w hotelach to podejrzewam, że też mają różne strefy i tam nie ma możliwości regulacji tego, to się raz ustawia i to jest ktoś tam zacznie kręcić, a potem będzie z tego więcej kłopotu niż to warte, także to... Byłem w hotelu, nie będę mówił gdzie, generalnie byłem w hotelu, gdzie podłoga była ustawiona na 26 stopni, to mi się bardzo źle spało. Wręcz spaliśmy w zimie przy uchylonym oknie, bo nie dało się spać. Jak prosiłem recepcję, żeby mi obniżyli temperaturę, bo wiesz, wyschnięte wszystko, nie możesz oddychać, usta aż popękane. Bardzo, bardzo złe. 21 stopni, 20 to jest typowo komfortowa temperatura i naprawdę przy takiej. Ale rozumiem, że można sobie w domku tę temperaturę podnieść. Jak ktoś chce mieć ogólnie w całym domku cieplej, to ma możliwość regulacji. To mówimy o tej jednostce tutaj dużej, czyli tej ogrzewaniu podłogowym. Natomiast jak na szybko chce zmienić temperaturę, to jest pilot do... Tak, jest pilot w każdym domku i możemy z pilota sterujemy tymi jednostkami, natomiast sterownik ścienny jest do sterowania pompy. Czyli tutaj możemy sobie przez cały rok komfortową temperaturę ustawić, bo dzięki temu, że mamy wersję powietrze-powietrze, no to możemy się bardzo fajnie chłodzić latem, jakby były duże upały. Bardzo tanio, naprawdę to bardzo ekonomicznie wychodzi, czy chłodzenie, czy grzanie, to z tamtej jednostki to wychodzi, tylko wiadomo, tak jak i Tomek Żyłka, nasz znajomy, okres przejściowy. Te urządzenia służą tak jak teraz na ten okres przejściowy, natomiast jak przyjdzie zima, mróz, to ta jednostka będzie zdecydowanie lepiej. Czyli wtedy trzeba będzie więcej energii, no to będziemy mieli większą jednostkę, nie wiem, czy tak można to powiedzieć w skrócie? Tak, no dużo większa powierzchnia wymiany, dużo więcej jest w stanie pochłonąć z tego powietrza ciepła i oddać do środka. Dobra, tak się zastanawiam, bo dużo takich rozwiązań widziałem, że jest pompa, jest klimatyzator przerobiony na pompę ciepła, tak mówimy teraz o tej jednostce. Jak na przykład są rozwiązane defrosty, bo czy tu jest jakaś elektronika, która potrafi cofnąć tą ciepłą wodę i zrobić defrost, czy tu są grzałki? Jak to jest zrobione?
W jednostce jest grzałka tylko do tacy ociekowej, dlatego ta jednostka tak stoi wyżej, żeby tutaj miało gdzie woda spłynąć, ewentualnie jak będzie mróz, to będzie to zamarzało, żeby ten bryła lodu się miała gdzie pomieścić. Natomiast wewnątrz jest bufor ciepła, także to bezpieczeństwo jest zrealizowane tak, że pompa cały czas tą wodę, którą jednostka nagrzała do temperatury 20 kilku stopni, pompa obiegowa cały czas przez wymiennik to pompuje. I jak idzie defrost, to najprawdopodobniej nie ma możliwości, żeby zamarzł wymiennik i pękł. Jeszcze nie, znaczy, spotkamy się na wiosnę, zobaczymy jak to będzie wszystko wyglądać. Ale masz to przewidziane. Spotkałem się już 2 razy z defrostami, już miałem tutaj takie noce po -2, -3 i na razie nic się nigdzie nie stało. Na razie to wszystko działa. Także... No to jak zwykle będzie pytanie ostatnie, pewnie jedne z ostatnich o koszty. Jaki jest koszt zorganizowania tego typu systemu grzewczego, jak masz tutaj w tym domku teraz zrobione? Wiesz co, ja to kupowałem w tamtym roku, to były zdecydowanie inne ceny. Ja tę jednostkę kupowałem netto za niecałe 6000. Teraz jak widziałem na hurtowni, to jest w okolicach 10 000 netto. Czyli tutaj mamy jednostkę, mówimy o tej jednostce. Jakie koszty przerobienia tego na wersję powietrze-woda? No bo to oryginalnie było powietrze-powietrze, nie? Tak, oryginalnie było powietrze-powietrze. Koszt to jest tak, wymiennik 160 euro netto. No co, bufor, ale to bufor dajesz lub nie dajesz. W zasadzie to wymiennik tylko jest Ci potrzebny i tu już możesz dokładać czy wrzucać na układ, który nie ma, tylko ten bufor daje to bezpieczeństwo, że w razie właśnie defrostu masz ten magazyn ciepła, który jest Ci potrzebny, żeby przy defroście nie złapało płyty, nie strzeliła płyta. A przy normalnym układzie otwartym teoretycznie też masz w tym układzie, ale na przykład robimy taką wersję, że w tym momencie wszystkie siłowniki są zamknięte, bo wszystkie pomieszczenia są nagrzane, siłowniki się zamykają, pompa obiegowa do układu wodnego wyłącza się, pracuje tylko pompa, no i nie pracuje, a tu się włączy defrost. I wtedy jakby nie ma skąd wziąć tego ciepła, bo tam nie ma obiegu. Więc dlatego dużo bezpieczniej jest dać bufor, czyli mamy wtedy 2 pompy obiegowe, pompa obiegowa wodna między wymiennikiem a buforem, która jednocześnie jest tym magazynem ciepła służącego, żeby ten defrost poszedł dobrze, pompie ciepła, nie zamotałem, i druga pompa, która obsługuje bufor, a układ wewnętrzny. Rozumiem, czyli mamy 2 układy. Jedna pompka obiegowa krąży między jednostką zewnętrzną a buforem, a druga między buforem a ogrzewaniem podłogowym. Tak, między wymiennikiem jednostki zewnętrznej, bo jakby tutaj to nie krąży, nie? Tylko tam jest wymiennik. Tu idzie freon do środka, do wymiennika, no i czynnik. Także tam grzeje i tam jest zamontowany ten wymiennik. Także to najbardziej newralgiczne serce układu, bo w oryginalnych pompach ciepła to jest robione tak, że jakby wysterowywana jest ta pompa, tak samo jak i tu, że ona tu chodzi na stałe, tam jest wysterowywana, żeby pracować. No i idzie defrost. I ten defrost prawdopodobnie, tak mi się wydaje, że jeszcze jest programowo to tak zrobione, że oryginalnie pompa ciepła pewnie nie idzie na max obroty, sprężarka, tylko sobie dłużej trwa defrost, ale na niższych obrotach, po to, żeby w razie W nie doprowadzić do zamarznięcia wymiennika ciepła. Rozumiem, dobra, no czyli tutaj dość skomplikowany układ, ale tak koniec końców myśli, że co, no patrząc na te 2 jednostki tutaj zewnętrzne i całą tą instalację, czy da się takie coś za 20 000 zrobić? Może się dało, ale czy dzisiaj się da? Dzisiaj pewnie już będzie mało, nie? Dzisiaj może być trochę mało, no tu kwestia, wiesz, no ja jakby jestem sobie No wiem, sam sobie tu robiłeś, ty troszkę jak Tomek, nie liczysz swojej pracy. Nie liczę swojej pracy, to trochę inaczej wychodzi, ale pewnie da, no jeśli całość taki układ, no to tak, bufor kosztował w okolicach 1000, tu jest 80 litrów w każdym domku, pompa to nieduże pieniądze, 200-300 zł, wymiennik 190 euro, tak jak już mówiłem, no i w zasadzie tyle, no i reszta układu, no to tak jak masz grzejniki, czy masz grzewanie podłogowe, no to rurki i tak dalej. To taki standard. No i popatrzcie, dawniej takie domki ogrzewało się jakimiś tutaj kominkami, no wybudowanie komina, wybudowanie kominka,
no to są też bardzo duże Tak, koszty. I potem mamy bardzo obsługowy zestaw, który trzeba czyścić, te kominki, czyścić te kominy, trzeba to drewno zorganizować, a tutaj mamy raz na zawsze zainwestowane i no jakiś tam serwis, wiadomo, no to może się przytrafić, natomiast mamy święty spokój, no a tam w oddali, jak widzicie, jeszcze fotowoltaikę, no to w zasadzie no nie ma nic lepszego, czyli te domki są ci w stanie nie generować żadnych kosztów stałych dzięki tego typu ogrzewaniu, tak? Na tą chwilę jedyne koszty stałe, które mamy, to woda. Czyli wiesz, tak jak goście biorą wodę, no to jest nasz koszt i tyle. I nie ma nic więcej. Wywożenie nieczystości, tak? No to, bo nie mamy tutaj jakby w miejscowości kanalizacji i to jest tyle. No jakieś tam śmieci, takie rzeczy, nie? A tak, no tak, sorry, tak. Jakieś śmieci. Dokładnie. No, natomiast no, w sensie ogrzewania to zazwyczaj jest największy koszt. No to tutaj masz temat załatwiony w taki sprytny sposób. Tak, nawet jeśli by instalacja fotowoltaiczna przy większej zimie, chociaż to mało bardzo prawdopodobne, bo tak jak już widzę, ile ta instalacja jest w stanie wyprodukować, nawet gdyby nie dała rady i trzeba by było coś dobrać, no to wiesz, to nieporównywalne koszty, tak? Jak wyprodukuje ci na nie wiem, 4 miesiące grzania, a zabraknie ci na 1 miesiąc, gdzie to będzie już, ten miesiąc to będzie jakiś tam kwiecień czy marzec, to już są inne koszty. Te pompy pracują przy normalnej pracy. Jak ja ją mierzyłem, to ona pobiera w okolicach 500, 600, 800 W. To mówimy o tej dużej jednostce. Tak, mówimy o tej dużej. Potrafi się wkręcić przy takich testach, że ustawiłem w domku 26 stopni, był na świeżo odpalony, czyli woda była dosyć chłodna, to wkręciła się na 2000 W. I robiliśmy test tak, że w jednym domku odpaliliśmy pompę, pobierała daliśmy taką, wiesz, dużą histerezę, żeby się wkręciła do tych 2000 W, a w drugim domku włączyliśmy, bo jeszcze w buforze dodatkowo są wkręcone grzałki elektryczne. W razie gdyby przyszedł taki mróz, że pompa nie daje sobie rady, to się jeszcze uruchomi w buforze grzałka, która 2 kW bierze, gdzie dokładamy te 2 kW ciepła do całego układu, żeby już nawet minus 30 dał radę. No koniecznie musimy spotkać się na wiosnę i powiesz mi wtedy, czy grzałki musiały się włączyć, czy ten układ się sprawdził. No to w sumie są nie jakieś bardzo duże domki, więc myślę, że to przy tej mocy tych jednostek to da radę spokojnie. To nie są zwykłe jednostki, to nie są zwykłe klimatyzacyjne jednostki, tylko to jest, akurat w tej marce to się nazywa Spectrum Plus. To są jednostki, gdzie producent podaje, że do minus 30 grzeją. Co ważne, jeśli ktoś sobie zamierza dobrać taką jednostkę, na co zwracać uwagę? Przede wszystkim na wagę. Wielkość wymiennika, czyli czym większy wymiennik, tym więcej pochłania ciepła, to równa się waga. Czyli jeśli chcemy brać, taki klimatyzator waży 25 kg i dlatego on jest tylko na okres przejściowy. Ta jednostka ma 2 razy więcej niby mocy, ale waży 62 kg. Teraz te nowe jednostki tej wielkości, niby tej wydajności, ważą w okolicach 30 chyba czy 35 kg. Ta waży, mówię, 62. To kolejna branża, gdzie waga ma znaczenie. Waga ma bardzo duże znaczenie. Jeśli dobieramy to patrzcie na wagę, nie patrzcie na marketing, co tam jest opisane, do jakich temperatur jest to w stanie pracować i tak dalej. Najważniejsza rzecz, czy jest grzałka tacy ociekowej, żeby spód nie zamarzł i wentylator się nie uszkodził przez lód, który tam narośnie. Czyli musi być grzałka tacy ociekowej i musi być ciężka jednostka. Dobra, to jeszcze podejdziemy sobie tu dalej. Jak ty tutaj to zrobiłeś, bo widzę, że tutaj no fajnie zrobione. Ostatnio Waldek pokazywał, że nie miał tych rur w ogóle ocieplonych, a widzę, że u ciebie poocieplane rury. Tak, to jeszcze będzie dodatkowo zawijane. To też to jest... Ja w związku z tym, że mam dużo pracy jakby u siebie w firmie, to cały czas tu jakby na wolnym czasie coś dokładamy. Musimy to pozawijać. Zobaczymy, jak to będzie, bo to jest kauczuk. Słońce go tam bardzo nie szkodzi, natomiast nie wiem, czy ptaszki na wiosnę, które przylecą, to nie wiem, czy gniazdek sobie z tego nie będą chciały robić. Nie wydziubią. To wyjdzie w praniu. No, wymiennik tu widzę jest naprawdę wielki. Tak, i to jest 3. Normalnie przy jednostkach są 2 rurki i wymiennik jest taki cieniutki, natomiast tu jest taki gruby, bo są 3 rurki, on jest dużo grubszy. Także tu niby ta jednostka nie jest jakiejś tam dużej różnicy, ale jakby się to rozłożyło na podłodze, na te metry kwadratowe, jak się dobiera wielkość wymiennika ciepła, to tu jest naprawdę dużo więcej niż przy zwykłych urządzeniach.
No i to jest właśnie odpowiedź na pytanie, czemu pompy ciepła są droższe niż klimatyzatory, no bo po prostu muszą być dużo większe. Tutaj choć zrobiłeś to de facto z klimatyzatora, no to i tak był zdecydowanie droższy niż ten u góry, nie? Tak, był zdecydowanie droższy i mniej więcej to są jednostki, które idą do pomp ciepła. Znaczy, ja jak dokładnie tą markę przypatrywałem się pompą ciepła, to przy tej wydajności pompa była 5 kg chyba lżejsza nawet. Ten jest nawet trochę cięższy. Sprężarka raczej jest taka sama, bo jest dwustopniowa, czyli ona jakby wyżej się potrafi kręcić. To urządzenie, tak jak podaje producent, od 0,9 kW mocy tej cieplnej do 9,2 kW. Taki ma szeroki zakres pracy. Natomiast normalne urządzenie, to tak jak tutaj jest 2,5 kW, to ono się kręci od 600 lub od 500 W do 3,2. I to jest tyle zakresu. Natomiast tu jest bardzo szeroki zakres. Czyli jak mamy, tak jak teraz, w okolicach 8 stopni na zewnątrz, no to ona sobie tam, wiesz, kręci się wolno na minimalnych obrotach, pobiera te 500-600 W. Natomiast jak przyjdzie minus 30, no to ona pójdzie na 9 kW, pobór będzie wtedy w okolicach 3000 W. Dobra, rozumiem. No, generalnie to wszystko fajnie wychodzi, jak to robisz sam, nie? Bo tak jak Tomek, tak jak ty, no to wy robicie to sami. Natomiast jakby tu doliczyć, no bądź co bądź ileś 10 godzin pracy fachowców z uprawnieniami i tak dalej, no to stąd się też robi inna cena potem, jak ktoś dzwoni do jakiejśkolwiek firmy i pyta się o montaż pompy ciepła. No tu jest po prostu ogrom pracy, no jak tego ktoś nie liczy, no to wychodzi tanio taka przeróbka, natomiast jak policzysz tą pracę, no to myślę, że... Tak, i przede wszystkim to, że musisz się czasami, tutaj ja mogę się uczyć na własnych błędach, czyli jedyne co mogę stracić, to no, jakby urządzenie, bo ja coś no tak, no bo tracisz przewidziałem, gwarancję i tak dalej, nie? No tak, robiąc takie tak, kombinacje alpejskie, no bo tak to trzeba nazwać troszkę. Tak, dokładnie, no bo to ja w sumie nie rozmawiałem z dystrybutorem, jak oni by do tego podchodzili, ale no pewnie tak, pewnie się traci gwarancję przy takiej przeróbce, ale nie wiem dokładnie. No coś za coś, no jeśli sam to ogarniasz, czy tak jak Tomek sam ogarnia, to zdecydowanie jest to dobry pomysł, natomiast jeśli ktoś miałby komuś to zlecić, to nie wiem, czy to będzie opłacalny biznes. Znaczy trzeba klienta jakby, wiesz, no przedstawić mu wszystkie argumenty za i przeciw, nie? Także tu, że tracimy gwarancję, prawdopodobnie, tego nie wiemy dokładnie, no, że jest to jakaś przeróbka, że może w razie W przy defroście wymiennik strzelić, chociaż teraz na kanale Adamo na przykład gość robi ten sam temat, ale już znalazł wymiennik rura w rurze. I tam raczej nie ma możliwości, żeby defrost spowodował zamarznięcie tego. Po prostu tam jest cienka rura, mamy grubą rurę i mamy cienką rurę wewnątrz. Także mamy dużą większą powierzchnię niż płyta przy płycie, bo płyta przy płycie jest bardzo ściśle to sprasowane i jak tutaj wchodzi ten czynnik przy defroście ma nie wiem, tam minus 10 stopni, a płytka jest obok płytki, to jest szansa, że gdzieś złapie, przymarznie, no i wiadomo jak to woda rozszerzy się i spowoduje rozszerzenie. Jest awaria. Także no na pewno są to fajne pomysły, natomiast dla świadomych ryzyk jakie ze sobą niosą, nie? Tak. No, pompa tej wydajności u tego dystrybutora kosztuje chyba 18 czy 20 tysięcy netto. Natomiast klimatyzator kosztuje dychę. Do niego trzeba dołożyć bufor za 1000, no i za 190 euro jakiś kolejny 1000 na wymiennik. Jeśli to zrobisz samemu i masz do zrobienia 5 układów, no to trochę zostaje. To trochę zostaje w kieszeni. Tak. No tak to wygląda. Dobra, będziemy chyba pomału kończyć, bo odcinek i tak wyjdzie przydługawy. Ja tutaj z wielkimi oczami jak 5 zł oglądam i słucham, co Piotrek mówi, bo nie do końca rozumiem, ale mam nadzieję, że będzie to dla kogoś pomocne. Będę wdzięczny zawsze za jakieś tutaj komentarze, lajkowanie, subskrypcje. Jak zawsze wszystkim dziękuję za uwagę, patronom dziękuję za wsparcie i do zobaczenia. Cześć! Zapraszamy do kwitnących jabłoni obok Sandomierza. Jak chcecie zobaczyć, jak to na żywo wygląda, to tutaj zarezerwujcie sobie nocleg i będziecie mogli sprawdzić, jak to w praktyce działa, taki układ. Tak, mogę pokazać dokładnie jak jest zrobione, mogę
spróbować coś wytłumaczyć, coś podpowiedzieć. Już jakieś doświadczenia przy tego typu przeróbkach mam. Także jak ktoś chętny na tego typu, to Można wycieczki zapraszam. miło spędzić weekend, a jeszcze przy okazji coś się dowiedzieć o takich nowoczesnych formach ogrzewania. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Do zobaczenia.